bang 400-500 arat atum. La-an sose Karbi Anglong jakong lo. To lasi pini le thot teme S Enghi channel along birta nangkevanpi alamthe mate a video lapen pangcheng phirnang, chethan phirnang. Lasi BJP atum mass joining beret kopi apotlo? Mass joining pupo, alangtum heyansi, BJP heyansi ako mass joining thudet titi. Point number 1 neli ta ingnek thu meme lata. Lasi kapalu ington nangpo, ington nangpo, labang ke sodak pen choningrilo ne. Tangte ilitum akorte ingjir atum mate ketheklong atum aphan lamthe kethan atum aphan le arju-ik dun a video. Lapen bang 400-500 arat atum BJP along nangcheprokdunji pupo ha mass joining program ahut ke. Bang 50 anta ave titi lapen BJP along klembom atum aphansi pajoin ponthu aret titi lasi. Lasi laso video teme nanglitum thekpon longlo, langpon longlo. Alanglitum kehidunvek atumlo. Mass joining pupo ho aphi ke monit komsom. Alangtum methang masi mass joining bom. Lake APHLC atum aphan ning kepaduk mate ning kepapung, ning kepakang, laso aphansi keklem pusi neli S Enghi channel pen lam klar mate nangtum aphan lamthe nangkethanlo. Lasi lason palu nangnelo, lason palu nangnelo, lapen cherap petsi hemprek van nangpo. Lasi Rahul Sinha asonson hemprek ajoine si alangli ta kachevoi nanglo ke. La a video bang paklang ta la photo theklong nangtum. Lahelo. Lasi ingdeng kaprek along damthu phit lonang, pader de pin pen Rostom Ronghang nangkelo birta S Enghi channel along thanpon de lonang pader de pin pen. Lasi kaike teme karplin karplin non ke poisa inghor tan pulote mek jangji no jangji pin te malo pute Rajen Timung. APHLC alongsi aphrang keklemlo. Sitame poisa ajoine kanghordun, abusta inghordun lun longne ma dunjoi. Tangte kedamtang video tumi neli nangvanpi thu nangkokpo, repeat lo lake, nangpatheklongji aphan raje nangpalang aphan lang-ik dun. La compensation kelongji aphan lasi BJP atum ke mane ko nang ma itum longle kechojor longpo ho pu. Lason kiri lo atum latum adalal latum. Sakuri kedor adalal, longle kedor adalal, kaprek kaprek adalal, anke la BJP alongsi dojok lo. Therak tu kami ni. Ahok lo. Ha border ta dojok dek di. Give and take a policy lo ma. Ha border ta dojok. Pu solar aphan ta dojok. Ha kopune jangthu atum aphan kepe. Ha kaprek kaprek ha ason ason ke dojok thap do. Tik la. Lasi alangli aphrang ke komat aphanlo kasorsa pulote CM Tuliram Ronghang aphansi alangli kasorsa. Non ke poisa ajoine busta cheparpudun lunlo, poisa kar-i ajoine. Lahelo alamthe abang ke, point number 1 alamthe ke lahelo. Lasi ilitum manghudang nangne, lake APHLC abangphu mate keklem abangphu lo jesta aphrang sorsa sorsa non dunjoi. Jirsong Tisso ason ta, Jirsong Tisso theklonglo bola hela. PGR VGR alam kle te ningje helo ke non. Tangka bokplaklo, dojoilo. Kaningje thuda laphansi jail beng thupo. Yo. Lasi kejutsi angdeng along. Kejutsi angdeng along Somsen Kathar nangkelo abirta S Enghi channel along. Lasi Sixth Schedule chinine pin amonit pute komatlo? Sarsing Engleng, ASDC a president bon. Sixth Schedule chinine pin lang tho, kaningje tap tho. Sixth Schedule pu anlo ajakong thekthedetpo. Khata along tok ang Sixth Schedule puke nanglo thekthedet ma ko. Thut jok ludet. Langnon te alangli lam kesoi tap ba join, alamthe. Lang-ik chomo. La-an sose Karbi Anglong ajakong longri, non kedobom ajakong pen chot ke longri cheraikom-i un-elo, khei chernai dordelo pusi Hemprek kachehang aphan kachesong. Tangte pini J I Kathar konatlo ketheklongji, Sixth Schedule ingtangneilo pu abang ke. J I Kathar along kedun toi atum ta pini chipulo ke, netum ke lo kethek atum saide pu. Itum ke lo kethek atum constitution nelitum si chinidetlo pusi pu. Sita pini nelitum pudet, ASDC nelitum pudetlo, J I Kathar ke lake kamanghu amonit, neli nahok ta ningjelo lake. Constitution ta thekthe lake. Constitution ta thekthe. Thek sita lake thekhoi amonit, chini pameme amonit lake. Laso ajoine si non ove kimi atum aphan alang aning papung abang ke, kebe aso, keche aso, parok atum dopaklo pu. Alang lapu practically keklem abang ke, Sixth Schedule anta nelitum kechok pulote J I Kathar aning kehang ke non ateng ha Guwahati kachari bom ahom parok atum akengri dodun bom nang Karbi atum ke hemprek nangne pu akam lo lake. Labang chinisi me. Laso apotsi kosonlo non ta athak pen OC aphan, SP aphan phone nanglo, lapen komatlo kelo pu athak pen lo Dispur asor lo. Dispur asor isi phone ke-call pensi itum counseling hap check un pulote ko-an ajakong kethe lang. Lapen Sixth Schedule anta nelitum kechok pu ningje ora atum abang lake hemprek chesong nangnelo pu ajakong. Lasi nanglitum laso alamthe me arju ponlonglo. Sixth Schedule kethan tap tho, thekser thekser atum ta dak pen dunlo. Sixth Schedule tok-ang, kaike teme IAS retired J I Kathar ningjekong teme Sixth Schedule nanta laso ASDC amonit abang, mate Sarsing Engleng abang, nang chinilang puke, neli phusi heno dakpo. S Enghi channel ta phu heno dakpo, teng tum lam ta arjung nilo. Komat penlo pute Sarsing Engleng kipusi neli phu heno dakpo. Seta neli phu heno ne, ne kethan det alam. Sixth Schedule chinilang pamanghu meme. Lasi so guys, pini a-video ba la-anchotlo. Angdeng kaprek nangkevanpi longverji aphan kaike teme nanglitum nang subscribe non jana lapen back screen ave lapen dokan along lam thanve te nening hanglo, nangpudun tari dei. Kardom, dome thakme, S Enghi channel along nangkelangdun korte ingjir.